بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана дуьйна дахь вай, иншааллахӀ, дӀайолор ю ялсаманна жоьжахата юьйцу мажлис. Ткъа ялсаман чохьа, ялсаман чохь вайн сийлахьчу АллахӀ Дала вайн кечйинарг, цу чу воьдуш верг, маца воьдуш верг, муха воьдуш верг. Ткъа шу ялсаманехьа, оцу ялсаман чохьа, цу гондахь деана долуш долу, мел долу хӀума Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал сецца долуш, Дала Къуръан чохь хьахдина долуш долу хӀума хьехадийр ду вай, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа ялсаман йийцина девллачул тӀаьхьа, ялсаман йийцина девллачул тӀаьхьа вай жоьжахати юьйцур ю. ТӀаккха иза иштта цу чу водург, цу чуьра аравала йиш ю яц, цу чохь долуш долу Ӏазап дерг, кхидерг иза хьахош, жоьжахати юьйцур ю вай. Ткъа дуьххьара вай ялсаман тӀера вай къамел дӀадолор ду вай. Ша ялсамана, ша алжанна, ялсамана сийлахьчу АллахӀ Дала вайна кечбина бекхам бу иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна кечдина совгӀат ду иза. Бусулбачу нахана, иман диллина болчу нахана, Делах тешаш болчу нахана, сийлахьчу АллахӀ Дала шен муьтӀахь хила болчу нахана кечйина ниӀмат ду иза. Ткъа и ниӀмат, цу чохь долуш долу ниӀмат, кхоччуш ниӀмат ду цу чохь. Цхьа ца эшам боцуш, цхьа ледарло йоцуш, цхьа ма далара аьлла хеташ, цхьа хӀума а доцуш, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна кечйина бекхам бу иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дийцина ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна кхетар долчу агӀор, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна кхетар долчу агӀор, вайга хьекъале тӀелацалур долчу агӀор вайна дийцина ду-кх иза. ТӀаккха цундела Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу АллахӀ Дала хьадис чохь аьлла аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху аьлла, хьадисул къудсий чохь деана: «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت». Ша шен лайшна, шена муьтӀахь хила болу лайшна сийлахьчу АллахӀ Дала аьлла, ша кечйина хьуна царна, царна бекхам буй, бӀаьргана гина а боцуш, лергана хезна а боцуш, дагана дагатесна а доцуш, то есть дагатесна а доцуш, шуна дагадеана а доцуш долу хӀуманаш кечдина ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ткъа Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна лаахь Дала Къуръан чохь бохучуьнга ладогӀийша боху Делан Элчано: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, цхьанна дена ма ца хаьа боху, Къуръан чохь боху, цхьанна дена ма ца хаьа, сийлахьчу АллахӀ Дала шена бӀаьрг бузош, шена бӀаьрг бузош ша кечдина долу хӀума къематдийнахьа сийлахьчу АллахӀ Дала бекхаман бусулбачу нахана кечйина долу. Цунаха вай муха олу цунах, вайна, вай цхьа хӀума, вай Ӏамал я, цу тӀегӀерта ма дези вай. Ткъа и тӀегӀерташ дерг хӀун ду хаа ма дези вайна. Вай берзар эр ду-кх, вай дерзар мичахь ду хаа ма дези вайна. И цунах сийлахьчу АллахӀ Дала вай цу тӀе сутара хилийта, цу тӀе гӀертийта сийлахьчу АллахӀ Дала вайна хаам бина хӀуманаш ду уьш. Ткъа цунаха, масалан, хӀинца кху дуьнен чохь долуш долу хӀуманца вайга, муха олу цунах ала, цхьа дустийта эр дуй вай, дустийта цхьадолу цӀераш яьхна вайна. Цхьадолу юуран цӀераш яьхна, цхьайолу фруктийн цӀераш яьхна, цхьадолу хӀуманаш, масалан, кху дуьнен чохь долчунца вайна юьйш йолу цӀерашца дийцина вайна, вайна кхетар долчу агӀор. Амма дустар муха олу цунах и сравнить ца дийр дуй цо, цкъа а сравнить ца дийр дац цо. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана долу хьадисехьа, хӀинца шу шадвахь йиллал меттиг ю-кх, хӀинца, масалан, иштта цхьа оццул меттиг ю-кх, шадвахь йиллал меттиг ю ялсаман чуьра. Ялсаман чуьра шадвахь йиллал меттига кху дуьненалла а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманалла а гӀоли ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах ша и ялсаман чу вахар дуй, иза Дела, боккха Делан къинхетам бу иза. Хьо ялсаман чу кхачар ду-кх вай. И ялсаман чу кхачара сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, боккха кхиам бу иза аьлла. Боккха кхиам бу иза, доккха кӀелхьарвалар ду иза. Йоккха декъалалла ю бохуш дуьйцу-кх сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохьа: «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز», боху АллахӀ Дала. И жоьжахатах гена а ваьккхина, ялсаманан чу вахийтина волу саг боккъала а кӀелхьарваьлла шуна боху Дала. Боккъала а боккха кхиам бу шуна цуьнгахь берг. «وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات», боху АллахӀ Дала. Ша чӀагӀо йина шуна, боккъала а иман диллина хила болу бусулбачу нахана, иман диллина болу бусулбачу нахана, зударшна а, боьрша нахана а, джаннат, ялсаманашца ша чӀагӀо йина хьуна бо АллахӀ Дала, تجري من تحتها الأنهار. Шен кӀелахь дӀадоьлхуш татолаш долчу ялсаманаш ю хьуна уьш, خالدين فيها, уьш цкъа а цу чуьра арабевр болуш бац хьуна. Цкъа а чаккхеяр йолуш яц хьуна иза. ومساكن طيبة في جنات عدن. И Ӏадн бохуш йолу ялсаманаш, цӀе ю-кх иза Ӏадн бохуш болу ялсаманаш чохь хаза цӀенош ма ду хьуна царна кечйина. ورضوان من الله أكبر. Цул а доккха, оцу ялсаманашел а доккха царна кечйина дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ реза хилар ду хьуна боху Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа дӀадерзочу хенахь, ذلك هو الفوز العظيم боху АллахӀ Дала. Боккъала а боккха кхиам бу шуна иза. Бусулбачу нахана или адаманна боккха кхиам бу шуна иза боху оцу ялсамани чу кхачар. Иштта боху АллахӀ Дала: ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري. Шена а, шен элчанна а муьтӀахь хилла болчу нахана бекхам хӀун бу боху АллахӀ Дала? Ша и бекхам бу хьуна и ялсамани чу вигар, шен кӀелахь татолаш лелаш долуш ялсаманаш чу вигар иза. خالدين فيها, чаккхе хир йоцуш йолу ялсамани чу вигар иза. وذلك هو الفوز العظيم، وذلك الفوز العظيم. АллахӀ Дала боху, боккъала а боккха кхиам бу шуна иза. И ялсамани чу иза кхачахь, иза боккха кхиам бу шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа и ша ялсамани чу вахар, ялсамани чу кхачар, эр ду-кх вай. И ялсамани чу кхачар, цул боккха цхьа а кхаъ бац. Ялсамани чу кхачар цул боккха цхьа а кхаъ бац. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала иза Къуръан чу хьахдина иза, и нах, масалан, жамаӀаташца, тобанашца хьабахкор бу аьлла. Ялсамани чу боьлхуш берш тобанашца дӀабуьгур бу, жоьжахати чу боьлхуш берш тобанашца дӀабуьгур бу. И оцу меттехь уьш тӀе ма кхаьччехь, маликаша тӀелоцур болуш бу уьш. Маликаша тӀелоцур болуш бу уьш, салам-маршалла кховдийна, иза церан хало дӀаяьллий царна хаа хаийтина, иза АллахӀ Дала Къуръан чохь дийцина-кх, и сурт дуй, и ялсамани чу боьлху сурт дуй, АллахӀ Дала дийцина-кх сурату Зумар чохь: «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا», аьлла. Дала Къуръан чохь дийцина-кх иза, хьабахкор бу уьш боху, Делах кхераш хилла болу нах ялсамани чу хьабахкор бу زمرا, тобанашца, цхьаъ воцуш, дуккха а тобанашца хьабахкор бу уьш. حتى إذا جاءوها, оцу герга ма кхаьччехь, وفتحت أبوابها, царна неӀарш хьайоьллур ю боху. Ялсаманин неӀарш хьайоьллур ю царна. وقال لهم خزنتها, и цу чохь долуш долу малайкаш, и ларош долу, ялсаманин неӀарехь долуш долу малайкаш эр ду цаьрга боху: «سلام عليكم», Делера салам-маршалла ду шуьга. «طبتم», боккъала а ма дика хилла шу, «فادخلوها خالدين», чу гӀойша, чаккхе йоцуш, цу чохь Ӏийр долуш, чу гӀойша боху оцу малайкаша цаьрга. Иштта, ма дика хилла шу боху аьлча, Ӏеламнаха ма дика хилла шу Ӏамал, ма дика хилла шу кхетам, ма дика хилла шу къамел, ма дика хилла шу къахьегар боху ду бах иза. Цаьрга, тӀаккха тахана шу хьакъ долуш бу-кх кху ялсамани чу кхача аьлла, цара къобалбийр болуш бу уьш. Цара цул тӀаьхьа эр дерг а Дала Къуръан чохь хьахдина, хастам беш шайна и ялсамани ялар. Цул тӀаьхьа и ша хӀинца и ялсамани юй, и ялсамани тӀекхачале, и чу бахале хир дерг, лелар дерг, тӀаккха вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сахьихь хьадис чохь сецна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, адаманна къематдийнахьа хьесап дукха дахделла, и хӀинца и бовла ца бовлуш и нах халонехь хир ду боху адам. И тӀаккха цара шайн шафаӀат деш нах лоьхур бу боху. И шаьш дӀа чу дахийта аьлла, оцу ялсамани чу чу дахийта аьлла. Ткъа иштта, массо а элчанаш тӀебоьлхуш, Адаман тӀе, Нухьан тӀе, Мусайн тӀе, Ӏийсайн тӀе, цара массара а вай элчане хьахьовсур бу боху уьш. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат дийр ду боху. Вайн доьшуш долу хьадис ду-кх иза. ШафаӀат дийр ду, сийлахь волчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала мел долу адам вовшах тоьхначул тӀаьхьа, فيقومون حتى تزلف لهم الجنة. И ялсамани герга еана хир ю боху. Ткъа адам хьегна хир ду боху цу дийнахь. فيأتون آدم, иштта Адаман тӀе гӀур бу уьш, иштта кхечу элчанашна тӀе гӀур бу уьш, тӀаьххьара шена тӀе кхочур ду и рогӀ. ТӀаккха ша и шега эр ду боху цара: «استفتح لنا الجنة», аьлла. Хьайелла тхуна ялсаманин неӀарш аьлла. فيقول: «هل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم؟» ТӀаккха И хӀорани иштта тӀебоьлхуш, масала, иштта Адамига тӀера ду боху цара. Адам шегара ледарло яьлла, ша бакъо йолуш вац и деха Деле. ТӀаккха Нухьан тӀе гӀо, Адаман тӀе, Нухьан тӀе гӀо, Мусан тӀе гӀо, Ӏийсан тӀе гӀо бохуш, иштта шена тӀе кхочур бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шафаӀат дина, вайн девзаш хьадис ду-кх, шафаӀат дина, и ялсаманин неӀарш хьаелла аьлла, и Делан Элчано шафаӀат дина, и нах ялсамани тӀе дӀабига пурба лур ду боху. И хан юй цигара, и хьесап дан хан дӀаер ю-кх доцца дийцича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат динчул тӀаьхьа. Ялсамани чу баха безаш болу нах буй, ялсамани чу баха безаш болу нах, уьш цхьа цӀано безаш бу-кх уьш. ТӀаккха цхьаберш цӀано безаш бу, оцу ялсаманин кечбан безаш бу-кх уьш. ХӀинца адам ша, масалан, цхьадолу адама кечдан дезаш, цӀандан дезаш хир ду, къематдийнахь оцу ялсаманина чу ваха мегар волуш дуй. Вайн ма хаара, хӀинца и адам хьесап динчул тӀаьхьа, и тӀай дуй, сират, тӀайл тӀех ма ваьллехьа, къантӀара олуш цхьа меттиг хир ю боху цигахь. Оцу къантӀара тӀехьа адамаш вовшах долуш долу зуламаш дуй, вовшах йолуш йолу чӀиранаш, оцу меттехьа наха вовшах хьесап дийр ду боху. Ткъа оцу меттехь динчул тӀаьхьа, цӀанвала везарг цӀанвелла, долуш долу декхарш дӀа а делла, аьлла дерг, лелла дерг, Ӏуьттинерг, тоьхнерг, ша меллиг юхаерзинчул тӀаьхьа оцу меттехьа, и зуламаш дуй, юхадерзинчул тӀаьхьа, тӀаккха уьш цӀанбелла дӀагӀур бу боху и нах дуй. ХӀунда аьлча тӀехь цхьа зулам долуш, тӀехь цхьа декхар долуш дисина, оцу ялсамани чу тӀекхачалуш бац-кх уьш. Иштта Бухари чохь дийцина, Делан Элчано, Абу СаӀид Худрис дийцина долу хьадис: «يخلص المؤمنون من النار». ТӀаккха и жоьжахатаха, оцу тӀайл тӀехло, и нах тӀехло ма бевллехьа, уьш совцор бу боху къантӀара олуш йолу меттехь. Ялсаманин, жоьжахатин юккъехь йолуш йолу меттиг хир ю боху иза. «فيقتص لبعضهم من بعض». Иштта вовшах чӀир йоькъур ю боху наха. Вовшах чӀир йоькъур ю дуьнен чохь шайна юкъахь хилла долу хӀума. «حتى إذا هذبوا», цӀанбийр бу боху уьш. Мел долу зуламанах, тӀехь долуш долу мел долу хӀуманах цӀанбийр бу уьш. «ونقوا», цӀанбеллачул тӀаьхьа, «أذن لهم في دخول الجنة». Оцу меттехь ялсамани чу баха пурба лур ду боху царна, цӀанбеллачул тӀаьхьа. «فوالذي نفس محمد بيده لأحدهم», Делан Элчано дуй бу-кх шен са керахь долуш волу Делаца дуй бу цо, «لأحدهم أهدى بمنزله». Оцу нахана шайн ялсамани чохь йолуш йолу гӀишлонаш дикагӀа йовзур ма ю шуна боху кху дуьнен чохьа церан хилла долу цӀенош елла. То есть кху дуьнен чохь хилла долу цӀенош елла дикагӀа йовзур ма ю шуна царна шайн меттигаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма хаара, цул тӀаьхьа и неӀ тоьхна: «وأول من يستفتح الجنة بعد أن يأتي أبو البشر آدم وأولو العزم من الرسل». Иштта вайн ма хаара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ тоьхний бен и ялсамани хьайоьллур йолуш яц. ТӀаккха и дуьххьара цу ялсамани чу гӀург мила ву? ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат до цигахь, и хьесап дӀадаьллачул тӀаьхьа адам дӀасадахийта аьлла, ялсамани чу дахийта аьлла. ТӀаккха и дуьххьара и неӀ тухур ерг Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и неӀ хьайоьллур ерг Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Элча Мухьаммад ву. Вай Элча Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и неӀ тоьхначул тӀаьхьа: «وأول الأمم دخولا إلى الجنة أمته». И Делан Элча ву, Делан Элча чу ваханчул тӀаьхьа цу чу гӀур дерг, дуьххьара цу чу гӀур дерг цуьнан уммат ду. Цуьнан уммат ду. ТӀаккха вай умматехьа дуьххьара чу гӀур верг Абу Бакрин Сиддикъ ву, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Муслим чохь деана хьадисехьа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьххьара и ялсаман неӀ тухур ерг ша ву боху цо. «وأنا أول شفيع في الجنة». Иштта ша и шафаӀат дийр верг ша ву, и ялсаман чу дуьххьара чу гӀур верг ша ву, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша хьан вогӀур боху Делан Элчано? Хьа а веана, «من أنت؟» эр ду шега боху, ялсамане, хьан тӀе веанчул тӀаьхьа. «فأقول محمد». Ша Мухьаммад ву элира боху тӀаккха. ТӀаккха шега эр ду боху: «بك أمرت لا أفتح لأحد قبلك». Шена амар динера хьуний бен хьол хьалха цхьанний хьа ма елла аьлла, я ялсаман неӀ аьлла, эр ду боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан Элчано дийцина кхечу хьадисехьа, Бухари, Муслим чохь деана долу: «نحن الآخرون الأولون», аьлла. Вай уммат тӀаьххьара уммат ю кху дуьнен чохь. Ялсаман чу йоьдуш дуьххьара уммат ю, аьлла Делан Элчано. «ونحن أول من يدخل الجنة». То есть дуьнен чохь уггар тӀаьххьара ду вай, къематдийнахь уггар хьалхара ду вай, дуьххьара ялсаман чу гӀур долуш а ду вай, аьлла Делан Элчано, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь Делан Элчано дуьйцу: «أتاني جبريل فأراني باب الجنة الذي تدخل منه أمتي». Иштта цхьана дийнахь Жабраил да дийна шена ялсаманин неӀ гойтира, вай уммат чу гӀур долу неӀ гойтира шена боху. فقال أبو بكر: يا رسول الله، وددت أني كنت معك حتى أنظر إليه. Ма чӀогӀа лаьара-кх шена цу неӀаре хьажа, элира боху Абу Бакрас, радияллаху анху. فقال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано шега элира боху: «أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي». Са ма гатде ахь, хӀай Абу Бакр, элира боху цо шега. Хьо вай умматехь уггаре хьалха суна тӀехь цу чу гӀур верг ву хьуна, элира боху Делан Элчано шега Абу Бакрас, радияллаху анху. Иштта иза ялсамани чу дуьххьара чу гӀур верг мила вара дара. Ткъа ялсамани чу чубоьлхуш болу нах тайп-тайпана бу, вайна ма хаара. Ялсамани чу чубоьлхуш болу нах тайп-тайпана бу. ТӀаккха ялсамани чу чубоьлхуш болчу нахана юкъахь бу цхьа а Ӏазап доцуш, цхьа а хьесап а доцуш, цхьа а шайгара хеттина барт-хаттам боцуш чугӀур болу нах бу цу чохь, цу чу. ТӀаккха иза вайна ма хаара, дин тӀехь чӀогӀа хила, Ӏамал тӀехь чӀогӀа хила, кхетам тӀехь чӀогӀа а хила. ТӀаккха и цхьана магӀарехьа, цхьана тобанца чугӀур болуш бу уьш цу чу. ТӀаккха и хьалхара верг чу вахарца и меллиг чоьхьа валлалца цхьана чугӀур болуш бу уьш, цхьана тобанца. Уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беттаза хуьлу, къеггина хьакхетта болу беттаза хуьлу сирлачу буьйсанна. Иштта юьхьанаш йолуша, сирла юьхьанаш йолуш нах бу уьш, аьлла Делан Элчано. И Бухари чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу: «أول زمرة تلج الجنة صورهم على صورة القمر ليلة البدر». Дуьххьара ялсамани чу гӀур йолуш йолу тоба юй, церан юьхьаш юй, церан юьхьа беттаза хьакхеттина, беттаза къегина хьакхетта, беттаза санна сирла юьхьанаш йолуш хир бу уьш. «لا يبصقون فيها». Цу ялсамани чохь шет тухур яц цара. «ولا يمتخطون». ТӀаккха церан легашкахь шет гӀуттур яц. ТӀаккха «ولا يتغوطون», я ара а гӀур бац уьш цу чохь. «آنيتهم فيها الذهب». Церан ялсамани чохь пхьегӀан шаш деши хир ю боху Делан Элчано. «أمشاطهم من الذهب والفضة». И хьокхуш йолу ехк деши, дети хир ю церан цу чохь. «ومجامرهم الألوة». ТӀаккха мажамир боху и цхьа чур, чу Ӏитар тухуш йолу меттиг ю-кх. «ورشحهم المسك». ТӀаккха церан хьацар эр дуй вай цунах? Дохуш долу хьацар миск хир ду. «ولكل واحد منهم زوجتان», хӀоранна шиъ хӀусамнана хир ю боьрша нахана. «يرى مخ سوقها من وراء اللحم من الحسن». Церан и зударий дукха цӀена болуш, хаза болуша, церан деӀарг юкъера, то есть ког буй, масалан, цу юкъера деӀарг гуш, тӀум гуш, до того цӀена хир бу уьш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لا اختلاف بينهم ولا تباغض». Царна юкъахьа цхьа хьогӀ хир яц хьуна ялсамани чохь боху, я къийсамаш хир бац хьуна. «قلوبهم قلب رجل واحد». Церан дегнаш цхьана стеган санна, цхьана магӀарехь хир ду хьуна церан дегнаш. «يسبحون الله بكرة وعشيا». Ӏуьйранна а, суьйранна а АллахӀна тасбихь деш, АллахӀ хастош хир бу уьш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра дуьххьара ялсамани чу гӀур болуш болчеран сифат ду Делан Элчано цхьана хьадисехь, цхьана хьалгулдина, долу дела дӀадийша-кх вай яра. Ткъа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана хьадисехьа: «ВогӀане гӀур ма ву шуна шен уммат юкъера 70 эзар», боху, «70 эзар саг чу гӀур ма ву шуна ялсамани чу, уьш цхьаьний чу буьгур болуш ма бу шуна», боху, хьалхара верг чу ваьллачул тӀаьхьа меллиг чоьхьа валлалц. «وجوههم على صورة قمر ليلة البدر». Иштта къеган беттаза хьакхетта йолу буьйсанна, и беттаза ма-хиллара хаза юьхьаш йолуш хир бу шуна уьш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ерш цхьа хьесап доцуш, цхьа Ӏазап доцуш, цхьа барт-хаттам боцуш ялсамани чу гӀур болу нах бу ерш. Ерш дика нах бу, Дала дика дина нах бу ерш. Делан гергара нах бу ерш. ТӀаккха и кхечу риваятгахьа Делан Элчано, имам Ахьмада дийцина долу хьадис чохь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀора, хӀинца и 70 эзар саг ву элира-кх вай, хьесап доцуш ялсамани чу воьдуш. Оцу хӀора сагаца 70 эзар хир ву аьлла деана кхечу риваятехь. То есть дуккха а ду-кх иза. Тахана, масалан, 70 тысяч уьш хилча, оцу хӀора сагаца кхин 70 тысяч хилча, муха хир деза? Делан Элчано Ва хьадисехь дуьйцу иза: «أعطيت», Делан Элчано боху, «سبعين ألفا من أمتي يدخلون الجنة», сийлахьчу АллахӀ Дала совгӀат делла шена шен уммат юкъера 70 эзар сага, хьесап доцуш, Ӏазап доцуш ялсамани чу вотур ву аьлла. «وجوههم كالقمر ليلة البدر». Бетта санна къеган юьхьанаш йолуш. «قلوبهم على قلب رجل واحد». Дегнаш цхьатерра долуш, Делах кхераш. «فازددت», тӀаккха ша дийхира боху Деле, кхин а сов бен шена шен уммат юкъера аьлла. «فزادني», тӀаккха Делан Элчано боху, АллахӀ Дала совгӀат делира шена, кхин а сов бехира шена иша, «مع كل واحد سبعين ألفا». ХӀоранца 70 эзар чу вига мегар ду хьуна аьлла. То есть хӀора саганна, то есть хӀора саганца кхин 70 эзар ду хьуна аьлла. Шу миллионашкахь бу-кх уьш. 5 миллион хуьлу иза, 5 миллиард хуьлу иза, дуккха хуьлу-кх уьш. ТӀаккха цундела иза вай умматан сийлахьчу АллахӀ Дала делла совгӀат ду иза. КӀеззиг бац уьш, хьесап доцуш болу нах бу шуна уьш. Хьесап доцуш, барт-хаттам боцуш, имам Ахьмад, Тирмизис далийна хьадис ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта, царна Ӏазап хир дац, я барт-хаттам хир бац, тӀаккха уьш сийлахьчу АллахӀ Дала дика дина, шена муьтӀахь хила болу лай бу уьш. ТӀаккха, «وقد وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано церан цхьацца сифаташ дийцина. Оцу 70 эзар вара ялсамани чу воьдуш волу, цхьа хьесап доцуш, Ӏазап доцуш. Бухари чохь Ибн Ӏаббаса дуьйцу: «عرضت علي الأمم», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «عرضت علي الأمم». ТӀаккха шена Дала умматаш гойтина аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, элира боху. «فأخذ النبي يمر معه الأمة». Иштта Элча дӀавоьдура боху шен умматца. «والنبي معه نفر». Цхьаверг дуккха нах болуш хуьлура боху. И цхьаболу элчанаш. Цхьаберш цхьа тоба йолуш бен ца хуьлура боху шеца. Цхьаверг шеца цхьа иттех волуш хуьлура боху. Цхьаверг шеца пхиъ волуш хуьлура боху элчанаш. То есть царна жоп дала болу нах бу ерш. Церан уммат ю-кх иза. Цхьаберш, цхьаволу умматаш, «يمر وحده». Цхьаъ а тӀаьхьахӀоьттина саг воцуш вогӀура боху цхьаволу элча. «فنظرت فإذا بسواد عظيم كثير». ТӀаккха дӀахьаьжира ша боху, цхьа Ӏаьржа бода бара бохуш, боккха, дуккха а нах болуш. «قلت يا جبريل», ша Жибрилига элира боху, ерш сан уммат дуй аьлла. Дац, элира боху, уммат, хьан уммат дац иза. «ولكن انظر إلى الأفق». ДӀахьажахьа цу агӀор, дӀахьажахьа, элира шега боху Жабраилс. «فنظرت فإذا سواد كثير». Иштта Ӏаьржа, кхин а боккха Ӏаьржа тоба дара боху. «فقال هؤلاء أمتك», ерш ю хьуна, ерш бу хьуна хьан умматера, элира боху шега. «وهؤلاء سبعين ألفا قدامهم لا حساب». Царна хьалха а бевлла бохуш берш буй, 70 эзар саг, уьш, царна цхьа а хьесап хир дац хьуна, я цхьа а Ӏазап хир дац хьуна, барт-хаттам хир бац хьуна царна. ТӀаккха цара ша элира боху, хӀунда хир дац царна иза аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Жибрилс билгал дина-кх, хӀунда хир дац цу нахана. Цо элира боху, «لا يكتوون» аьлла. «لا يكتوون», шайна чов йича, собаре хилла чекхбовлу уьш аьлла. Чов йича, цара хьалха чов йича, цӀий сацадан, прижигать деш хилла цара рана. Иза, муха олу цунах, дика дац иза, вай динехь дика дац иза дар. И прижигать яр дуй, дика дац иза. Ӏазап дар лоруш а ду иза, тӀаккха дӀадиркина кхечу агӀор меллиш хӀинца прижечь йича сиха дӀайолуш хилла иза, и рана, и чов сиха меттайогӀуш хилла. ТӀаккха иза Делан Элчано ца магадина-кх иза, ма де аьлла иза. ТӀаккха и чов хилча, собаре чекх а бовлий, и цӀе ца деш, и яга а ца еш, собар деш берш бу хьуна уьш аьлла Делан Элчано. ТӀаккха «ولا يسترقون», то есть иза чов йича, Далла тӀе болх буьллий, шайна дарба деш берш бу уьш. Цул тӀаьхьа «ولا يسترقون», цул тӀаьхьа шайна цхьа муха вон хилча, нахера дарба ца доьху цара, нахера дарба ца доьху цара, кхузахь дуьйцуш дерг рукъят ду, Къуръан дешар. Къуръан дешар ду кхузахь, вон хилча шайна шаьш Къуръан доьшу цара, шаьш дарба до цара, шаьш дарба лаха а лоху цара. Уьш нахигара хӀума ца доьхуш берш бу-кх доцца дийцича. «ولا يتطيرون», тӀаккха суеверничать ца до цара. То есть цхьа хӀума гича, хӀинца некъ бу, вон хир бу сан, я хьайнех цхьана новкъахь гича, яра дуьхьал кхийта хьуна сан, хӀинца некъ буьйхи хьуна сан, я Ӏаьржа къиг гича, масалан, кхидерг гича. Суеверничать ца до-кх цара. Далла тӀе болх буьллу цара. «وعلى ربهم يتوكلون». Далла тӀе болх буьллуш хир бу уьш массо а хӀуманна тӀехь. Яра мел дерг аша тидам бича, хӀинца ялсаман оцу хьесап хир доцуш болчу нехан сифаташ дуьйцучу хенахь деанарг дукхачу хьолахьа таваккулех связанный хӀуманаш ду. Таваккулех гӀуьртина хӀуманаш ду, Далла тӀе болх биллар дуй, шайн массо а хӀуманна тӀехь Далла тӀе болх буьллуш, Деле хьесталуш, Деле доьхуш, Делера дарба лоьхуш, шайна вон хилча а Деле боьрзуш болу нах бу-кх уьш доцца дийцича. «فقام إليه عكاشة», и Делан Элчано дуьйцуш лаьттачехь Ӏуккашат хьалаиккхира боху. Ӏуккашат бохуш Делан Элчан сахьаби хилла. И цо элира боху: «Я Алла, я Расулаллах, дуӀа де Аллахье со царах ве», али. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «Хьо царах ву, хьуна са ма гатде», али. ТӀаккха кхин цхьа хьалагӀеттира боху, хьалагӀеттина: «Я Расулаллах, со а ве, соьга, со а ала Аллахье со царах ве», али. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «Ӏуккаша хьалхавели», аьлла. То есть Ӏуккашин цхьанний бен дацара иза аьлла. Цхьанний бен дацара, и неӀ дӀакъевлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏуккаша хьалхавели, хьо тӀаьхьависий хьо аьлла. Иштта хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ялсамани чу боьлхуш болу, и Ӏазап доцуш, хьесап а доцуш, ялсамани чу гӀур болу нах буй, церан хьисап дуьйцучу хенахь, и церан сифаташ дуьйцучу хенахь, Далла тӀе болх биллар чӀогӀа долуш хир бу аьлла-кх уьш. ТӀаккха цу тӀе, цу юкъе догӀу хьуна хьайна тӀе вон тӀе деача, хьайна тӀе лазар Ӏоттаделча, хьайна тӀе бала беача, хьайн рицкъ дӀадаьлча, массо а хӀуманна тӀехь Аллахье воьрзуш хилар, Аллахьан Далла тӀе болх буьллуш хилар, и бусулба саг, цу сифатчех сифат ду-кх иза. Ткъа цундела сийлахьчу Аллахь Дала: «Вассабикъуна ссабикъун», аьлла-кх Къуръан чохь. «Вассабикъуна ссабикъун», хьалхабевлларш бу уьш. «Улаикал мукъаррабун», уьш Аллахь Дала шен герга бигнарш бу. «Фи джаннатин наӀим», ялсамани чохь хир бу уьш. ТӀаккха уьш муха хир бу аьлча Дала: «Суллатун минал аввалин ва къалилун минал ахирин», аьлла-кх Дала. Уьш хьалхара хилла болчу нахах дуккха а хир бу уьш, тӀаьхьара тобанаха, я вай умматан тӀаьхьенаха, или тӀаьххьара тӀебогӀуш болчу нахах кӀеззиг хир бу уьш, аьлла АллахӀ Дала. То есть хьалха баханарш муха дича Делан Элчано ала ма аьлли, уггар гӀолехь берш шен сахьабаш бу, цул тӀаьхьа табиӀинаш бу, цул тӀаьхьа табиӀи табиӀинаш бу, уггар гӀолехь долуш долу кхо чкъор Делан Элчано хастийнарш уьш бу. ТӀаккха иза вайна ма хаари, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина, и хьалха Делан Элчан заманехь болуш болу нах дуккха а хир бу оцу Далла герга бахана болчу нахана, тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏазап доцуш, хьисап а доцуш, ялсамани чу гӀур болуш болчу нахаха, царна юкъахь дуккха а бу. Иштта иза доцца аьлча, и нах ялсамани чу гӀур болуш бу цхьа а хьесап доцуш, цхьа а барт-хаттам боцуш, цхьа а дина Ӏазап доцуш, ялсамани чу гӀур болуш болу нах бу уьш. Цул тӀаьхьа, масалан, хӀинца и хьалха мила вер ву аьлча, оцу ялсамани чу ваха хьалха мила вер ву, къе верг вер ву, я вехаш верг вер ву аьлча, цу хьокъехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина: «Инна фукъараал мухӀаджирина ясбикъунал агӀнияа йовмал къиямати илал джаннати би арбаӀина харифа», аьлла. МухӀаджиршах болуш болу пекъарш буй, миска нах буй, уьш бехаш болчу нахалла къематдийнахь ялсамани чу хьалха бевр бу 40 шаран, аьлла Делан Элчано. 40 шаран хьалха бевр бу уьш ахча долчу болчарелла. ТӀаккха кхечу риваятехьа, Тирмизи чохь, яра Муслим чохь деана хьадис ду, Тирмизи чохь имам Ахьмад ибн далин долу хьадисехьа, пекъарша бехаш болчу нахалла 500 шо хьалха бевр бу аьлла. Ялсамани чу баха. 500. Цхьанахь 40 шарахь аьлла, вукханахь 500 шо аьлла. ТӀаккха иза, масалан, и муьлха пекъар нах бу, муьлха пекъар нах бу уьш? Уьш шайн даьхни доцуш болу. Шайн даьхни, хьесап дан даьхни ма дезий, хьоьгара хьесап дан даьхни деза. ТӀаккха я хьесап дац церан, тӀаккха я даьхни дац церан, тӀехула тӀе Ӏибадат ду цаьргахь, джихӀад ду цаьргахь, къахьегар ду цаьргахь, Делан Элчан накъостий хилар ду цаьргахь, иштта дуккха а шайн мо хатта хӀума доцуш болу нах бу уьш. Цундела цаьрга хьесап ца дарх терра, уьш ша сиха ялсамани чу боьлхуш бу. ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла ибн Ӏамрига: «أتعلم أول زمرة تدخل الجنة من أمتي؟» Уггар хьалха ялсамани чу гӀург мила ву хаьий хьуна шен умматах аьлла, хеттира боху Делан Элчано. Цо: «Аллаху аӀлам», элира боху, «Аллаху ва расулуху аӀлам». ТӀаккха цо элира боху: «فقراء المهاجرين», мухӀажиршна юкъера пекъар нах бу хьуна аьлла. «يأتون يوم القيامة إلى باب الجنة». Къематдийнахь ялсамани неӀаре хьабогӀур бу хьуна уьш, «ويستفتحون», хьаелла эр ду цара. «فيقول لهم الخزنة», цаьрга эр ду ялсамани ларош болчу малайкаш: «أو قد حوسبتم», аьлла. Шу хьесап дан кхийбиний шу аьлла, шу ма сиха баьхкина аьлла. «فيقولون بأي شيء نحاسب», эр цара эр ду, тхуна хӀун аьлла хьесап дийр ду, эр ду цара. «وإنما كانت أسيافنا على عواتقنا في سبيل الله حتى متنا على ذلك». Тхо белш тӀера тур вахьдиркна а ма дац тхо, эр ду боху цара. Тхо белш тӀера тур Ӏадиллина а ма дац тхо. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, и дӀакхалххалц Делан некъа тӀехь къахьегна а ма ду тхо. То есть муджахидаш бу-кх уьш, джихӀад дина, шахӀидаш бу-кх уьш хьабаьхкина. ТӀаккха «قال فيفتح لهم», тӀаккха царна неӀ хьайоьллур ю боху. «فيقيلون فيه 40 عاما قبل أن يدخلها الناس». И нах чу баркалой цу чу, 40 шо доккхур ду боху цара, «فيقيلون فيه 40 عاما», и кхидӀа долуш долу адам чудалай 40 шо доккхур ду цара боху ялсаман чохь. Собар деш эр ду, или кхин болу нах хьакхачале, уггар хьалха ялсаман чу гӀур берш бу-кх уьш. Уьш ша Делан некъа тӀехь къахьоьгуш пекъар хилла бу, муджахӀидаш бу. МуджахӀидаш бу Делан некъа тӀехь, шайн са дӀадаллалц Делан некъа тӀехь къахьегнарш. Иштта Бухари чохь дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату: «قمت على باب الجنة فكان عامة من دخلها المساكين». Ша ялсаман неӀаре дӀахӀоьттина леттира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала гойтина-кх цунна иза. И, то есть, ша лаьттара ву боху ду-кх иза. «قمت على باب الجنة», ша ялсаман неӀаре дӀахӀоьттира боху, «فكان عامة من دخلها المساكين». Дукхах болу цу чу боьлхуш болу нах мискаш гира шена боху, пекъарш. Дуьнен чохь пекъарш, мискаш хилларш буй. «وأصحاب الجد محبوسون». ТӀаккха ахча долуш болу нах буй, уьш сацабина гира шена боху. То есть хьесап деш гира шена боху. «غير أن أصحاب النار قد أمر بهم». ТӀаккха амма жоьжахати охьало берш жоьжахати чу бахийтира боху. ТӀаккха иза хӀун боху кхузахь, мисканаш хьалха бевлла, дукхах болу цу чу боьлхуш берш мисканаш гира шена, тӀаккха ахча долуш болу, таро йолуш болу нах тӀаьхьа бисина а гира шена боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай хӀинца и шиъ дарий, Ӏелимаш нах цхьаболчара и шиъ вовшах тухуш хӀун аьлла, и дуьххьара ялсаман чу гӀур волу пекъар саг вуй, изий тӀаьххьара ялсаман чу гӀур волу вехаш волу сагий цу шинна юкъахь 500 шо ду аьлла. 500 шо ду аьлла. ТӀаьххьара ялсаман чу гӀур волуш волу пекъарий, дуьххьара ялсаман чу гӀур волуш волу вехаш волу сагий цу шинна юкъахь 40 шо ду аьлла. Иштта Ӏелимаш наха и ши хьадис вовшах тоьхна, таъвил йина. Ну, ша мел йолу и хан юй, и адам дуьххьара чу даханарг, тӀаьххьара чу ялсаман чу доьдуш долу хан, иза 500 шо ду боху. Иза хӀун бохург ду? И, масалан, таро йолуш болу нах хьийлар бу бохург ду иза. Хьийлар бу, хьесап доккха хир долу де. ХӀунда ахьа хӀора деккхина долу сом цунах жоп дала ма деза хьан, тӀедогӀург жоп дала деза, дӀадоьдург жоп дала деза. Мел дерг жоп дала дезаш ма дуй вай. Цунаха иза доккха жоьпалла ду иза. Даьхни доккха жоьпалла ду. Муха хӀинца отчет ю-кх хьан, масалан, хьан доход дукха мел хуьлу, бухгалтери йоккха ма хуьлу хьан. Тахана хьо цхьа саг бен ца хилча, хьан бухгалтери гӀийла хуьлу, хьан 100 саг болх беш хилча, хьан бухгалтери йоккха ма хуьлу. Иза ду-кх цигахь дерг. Цунаха хьан таро йоккха мел ю, хьоьгара болуш болу барт-хаттам боккха хир болуш бу. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина: «أول ثلاثة الذين يدخلون الجنة». И уггар хьалхара элира-кх вай, хьесап доцуш ялсаман чу гӀур берш бийцира вай. Цул тӀаьхьа хьалхара ялсаман чу гӀур берш бийцира вай, мисканаш хьалха богӀуш бу элира вай. Цул тӀаьхьа яра кхоъ ву-кх уггар хьалха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ялсаман чу гӀур ву аьлла. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду яра, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена АллахӀ Дала гойтира уггар хьалха ялсаман чу гӀур волуш волу кхо саг. То есть три вида людей эр ду-кх вай цунах. ШахӀид ву, шахӀидаш бу, Делан некъа тӀехь шайн са дӀаделларш, гӀазотехь шайн са дӀаделларш. Юха عفيف متعفف ву, Ӏафиф бохург, иза шен дегӀ, шен бехке меттиг ларош верг ву, хьарам долчу хӀуманах. МутаӀаффиф шен долуш долу хӀуманах тоам беш верг ву. То есть пекъар ву иза, шен дегӀан лааман дола деш ву иза. وعبد أحسن عبادة الله. Цо кхоалгӀа верг, иза лай ву хьуна, Делан лай ву дика Ӏибадат тӀехь. Дика Ӏибадат тӀехь чекхваьлла волу. Дика Ӏибадат тӀехь чекхваьлла, ونصح مواليه, шен куьйга кӀелахь болуш болчарна насихьат деш. То есть ша Ӏибадатехь ву иза, шен йистехь болчарна насихьат деш ву иза. И кхо адам дуьххьара ялсаман чу гӀур болуш болчу нахах бу хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху тӀехь, иншааллахӀ, вай тӀом тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. КхидӀа вай ялсаман чу боьлхуш болу нахаха, то есть жоьжахати чу а кхаьчна, ялсаман чу кхача йиш юй аьлла, цу тӀехь долуш долу Ӏелимаш наха, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам, деана долу хьадисаш хьехош, юха тӀаьхьара ялсаман чу гӀур волуш волу саг хьахош, кхидӀа вай ялсаман ахӀлу буьйцуш дӀагӀур ду-кх вай, والحمد لله رب العالمين.